20 tons nateng ginatang ti maysa nga indibidual kadagiti mannalon iti Benguet nga iwaras na idiay Manila. Dagiti nateng ket bagsak presyo ken posible nga ibeleng dagiti mannalon ngem ginatang ti masaknan tapno saan ang masayang. Ada report ni Brigitte Marcas-Pangosfian. Pagyamyamanan dagiti vegetable farmers iti Benguet ti maysa agud Samaritan gapu iti pananggatang na kadagiti saan a magatang anateng iti vegetable trading areas iti Benguet tapno maiwaras a libre iti Metro Manila. Sigun ken Manong Rex, naklaat da iti nakaawat da iti awag ken bayad seknan iti order para iti 20 tons tinateng a patatas, bumbok ken repolyo. Nadakamat adagiti nateng a nagatang ket na ituding am ayawid kumaan gapo iti kinaawan ti gumatang. Ngem babaen iti naawat da nga sponsor ket manamnama a maibiyahe ita nga aldaw paturong iti Quezon City, Manila. Maraming salamat Mr. Gawi ko sa tulong mo sa amin na farmer. Siya lahat pati yung tracking, yung mga sweldo ng driver nila, mga basta lahat ng expenses. Ma'am, sa kanya lahat, ma'am. Malaking tulong sa ating mga farmer kasi nabawasan, nakuha natin yung mga andon na hindi pa nabili. Thank you very much po sa inyo sa pagtulong sa aming mga farmers. Dagiti nateng katlako dagiti mannalon manipod iti La Trinidad Trading Post ken Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Imbinsana anakapoy ti disposal da iti nateng iti agdama, uray pay man manulaangen dagiti farmers amang idandanon iti apit da kadagiti vegetable trading areas. Gapo iti krisis iti gasolina ken krudo. Nakarumetlaeng ti negatibo nga epekto daytoy kadagiti mannalon isu nga adda dagiti saan anang apit ken nangibiyahe iti natengda. Iti baet ti daytoy na ipanamnama ti umdas a supply ti nateng. Actually, mahirap po yung mag-dispose, ma'am, kasi unang-una, nabawasan yung buyers natin because of the oil price. Hal nga problema ti supply, adu ti supply tayo. Ngum kasi kung mga oray ka anu ti supply ket ada ti minimum price tayo kumatapno ag subli dagiti inusor dagiti farmers tayo nga nagargartin ti mano nga bulan actually 3 to 4 months, ma'am. Tapno masungbatan met ti parikot ken pakasitnan dagiti mannalon iti probinsya, maiyaw awis kadagiti masitnan ken publiko ti panakipasetda iti taripnong inton April 17 iti La Trinidad Gymnasium para iti panakatalantan dagiti addang nga aramiden da iti nababa a presyo tinateng ken panakaipataw ti minimum prices dagiti highland vegetables. Iti bantay presyo ti Department of Agriculture ken La Trinidad Vegetable Trading Post agay ayam iti 65 hanggang 75 per kilo ti beans, 30 to 75 ti broccoli, 130 to 150 ti bell pepper, 6 to 8 pesos ti cabbage, 20 to 55 ti cauliflower, 24 to 25 ti sayote, 40 pesos ti celery, 25 to 30 ti lettuce, 8 to 38 ti patatas, 15 to 35 ti radish, ken 100 to 120 ti carrots depende iti kadakkel ken kalidad dagiti nateng. Brigitte Marcas-Pangosfian para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.